Look your eyes. Eyes are here. Check. Wait. Orhan abi. Öncelikle gerçekten geri döndüğüm için çok mutluyum. İnşallah hepimiz için hem sağlıklı hem güzel ve başarılı bir sezon olur. Öncelikle yani nasıl söyleyeyim, yani insan ilk geldiği zaman evine dönmüş gibi hissediyor gerçekten. Ben Darüşşafaka'da da çok mutluydum. Orada da çok güzel ilişkilerim vardı. Fakat Anadolu Efes'i hem daha önceden 4 yıl oynamam hem de böyle bir kulübü iyi tanıyor olmam, onların da beni iyi tanıyor olması tekrar geri dönüşümde beni çok keyifli hissettirdi ve buradaki ortamı, her şeyi, insanları özlemişim. Bir sene daha ayrı kalsam. İnşallah dediğim gibi hepimiz için güzel bir sezon olur. Neler hissediyorsun? Koçun yani heyecanlıyım çünkü o da hızlı basketbolu seven ve mücadeleyi seven, sertliği seven bir sisteme sahip. Ve bunu sürekli söylüyor antrenmanlarda, maçlarda. Benle de ilgili beklentilerini benimle paylaşıyor. Ben de elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum hem antrenmanlarda hem hazırlık maçlarında. Umuyorum istediklerini sahaya yansıtırım ve onun bana olan güvenini boşa çıkarmam ve takımıma faydalı bir oyuncu olurum bu sene. Valla çok yoğun bir sezon oldu geçen sene. Gerçekten bu sene daha da yoğun olacak muhtemelen. Ama biz buna hemen adapte olmak zorundayız. Çünkü yani biz oynuyorsak başka takımlar da oynuyor. Hani bizim bir excuse'ümüz olamaz bu konuyla alakalı. Adaptasyon sürecinde hem antrenmanlarda hem dinlenme sürelerinde, antrenman dışında kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. İşte verilen programları iyi uygulamamız gerekiyor. Bu tür şeylerin gerçekten faydası var. Özellikle dinlenme, yeme ve yani yemek, içmek, beslenmek, dinlenmek, bunlar çok önemli bu süreçte. Bunları da mümkün olduğunca yapmaya çalışıyorum ve çalışıyoruz takım olarak. Sen nedir bu konuda? Ama her Türk sporcu gibi ben de milli takımda oynamak istiyorum. Davet edildiğimiz zaman milli formayı giymek isteriz. Tabii ki bu oyuncuların değil, FIBA ile EuroLeague arasında olan bir durum. Ama yani bizim eğer gitmemiz gerekiyorsa gideriz. İnşallah da bu sorun çözülür ve biz de sezon içinde milli formayı giyme şansı yakalarız. Neye göre Aa. kadro olarak Her takım birbirinden güçlü, her takım zor. Hani ben size diyemem ya biz bu maçı kolay kazanırız demek yanlış olur. Çünkü her takım birbirinden çok zor ve hem saha içerisinde yani hem kendi sahamızda hem deplasmanda bizi çok zor maçlar bekliyor. İnşallah hepsine hazır oluruz, hazır bir şekilde çıkarız ve başarıyla çıkarız. Teşekkür Rica ederim. ederim. Teşekkürler. Çok sağ ol.